Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar mozolum bái bondú ól, Busidongor elakar hóbor eriya. Añára thanathani gorí né, Mogor moza Moge maruk. Añára sit loi thanathani goríyum. Órin foille mumikká zaiyum, cúor foille fissá zaiyum. Ke añáráttu imanot durbol de tálla. Romzanor mazé zará 100 lak, 200 lak thiañ diyóre thaim loi Romzan nan noloribálla, Romzan fúrai giyé goró, Dhába Insarár ziyán zadi farang asé, zadi farangor manúic hadur fara leinní. Ek gór duar báñgi felto fare, abar ettór tottar gór, bottar gór. Ó hoitám de aguwa, 2013-or for loti, ui saidor guruf loti hoitám. Tola zuro, tola zuro. Tola zuraiyóre zodi uottún zodi faní dedde óile kolcír tola hána óile faní no táke. Kolcí faikor mazé buwái diyé. Eñskai raite dine sibat asé, kintu tola nái, faní kintu sibiyóre goli zargói. Zodi tola tákega, furaiyóre ín loiyóre faida hásil gorí. Tor añárar decór manúic decé bidecóttun ze báiyainde mehénnot gorér, ítarare 10 thiañ, 5 thiañ mehénnot gorí thiañ foicá no de, ítarare aró háraf manúic dheikké. Aziya háraf manúic dheikké de unor hazot sámme incáalla lagibó. Mog bagire gór lagai diyé, bari lagai diyé, híyanor honó bidiyo, honó hotá no tulé tar maincé. Tola sára zagat diyé de, zuraiyé de beggún ekku tháppor mazé loi giyói. Sigur farar, ki nam hoó de, ei zadi farangor manúic hadur fara leinní, sor farar manúic monu fara loi zargói, fatiyar farar manúic monu fara loi aner. Gór zin zin asé, mani keliyar gór sára banai feledde, Mog hoó de une gór sára banai feledde. Yar fore Cúnami farar manúic sáf bazar loi giyé goi. Cúnami farar zun asé un sáf bazar loi giyé goi. Aró ki hoiyé, tuáñra zar zar gór tete báñgi felo. Zar gór tete báñgi felo. Iín óilde Arkanor Busidongor hálot, Busidongor hálot bazi ola. Toi tuáñra sit loi thanathani goró. Tuáñra sit loi thanathani goró. Ei, etolla hoitó saidde, barabari hoziya fozzot táki zogoni, ham gorí, ham gorúk. Acá gorí onora hotá fúniyóre galali goríba, kintu zani, eçé galali goríba de, eçé ar ki zaniba? Añára Rohingya koum mobailor kuno mazé aijke galali gorón, Arkanor mehénnot gorón, Arkanor mazé Islami zanda usol gorón, yíanor mehénnotor nái. Añcér de no nuwa, hé, hodo mukore dóri felaiyé, dóijje kene bagor fua sa asé na? Bak to hoiyé de no na, Arkanor bútottu dhak diyé de. Añárar sóolor sóbi ai no za. Hafez Ataullah sá añárar amirul muhtaram dóra foijje, osubida ki? Añárar ki sóolor sóbi ai giyé de na, sagolor sóbi ai no za, bagor sóbi ai giyé de, bagor sóbi forisoy diyé de kiyó na? 4 tarík, 3 tarík, 30 tarík, 29 tarík, bagor sóbi forisoy de. Te jihad kiyamot foijjonto no táibo niki? Kuranor báca no ne, Allah hoói diyé de no ne. Accíl, asé, tákibo, jihad. Giyói de thaimor mazé gorí gorí aiyér, ehón gorér. Moot foijjonto, kiyamot foijjonto jihad goráte tákibo. Yián óilde Allar hotá. Abar bóle nastik ókkole, murtad ókkole abar bóle hoó de jihad bon óibo. Hoó de Hafez Ataullar dóri felaiyé, hoó de hon hoçé giyé hísab nai. Hafez Ataullaye bagor sóbi di giyé eçé. Hafez Ataullaye bagor sóbi aibi Arkanor zobinot zaga zaga sita hala banai feledde, deikkó né? Ó, thai findai ókkol, zaga zaga sita hala banai feledde. Etollá házara Hafez Ataullah meçir bútottu uçíbo de indi. Meçir bútottu uçíbo de, meçir bútottun uçí maribó de Mogore.